fundadór loloos na'in-rua, Xavier Amaral, Nicolau Lobato. Hanesan iha Indonézia, Soekarno, Hatta, sira na'in-rua. La signifika ke Xavier Amaral, Nicolau Lobato mesak. Lae, ema ne'ebé importante hakbesik Nicolau Lobato ne'e ida Mari Alkatiri. I sira seluk tan. Ha'u hakbesik Nicolau Lobato, mas hanesan be kolega, amigu. Hanesan konfiansa polítika atu kaer organizasaun, ha'u la iha. Ha'u-nia funsaun mak ne'e Ministru Negósius Estranjeirus. Ne'e mak Nicolau Lobato konfia ba ida-ne'e. Portantu, fundadór, ha'u hatete, tanba ne'e ó haree ita-nia istória faktuál, ne'e? 7 de dezembro, 28 de novembro, sé mak proklama? Xavier Amaral. Nia mak lee. Maibé sé mak hakerek, nia lee mandatu be nia lee ne'e mai husi sé? Mai husi Komité Sentrál Fretilin. Komité Sentrál Fretilin deklara e eu proclamo. Maibé sé mak iha Komité Sentrál halo desizaun ne'e? Mari Alkatiri mós iha ne'ebá. Mas sira ne'ebé iha ne'ebá halo desizaun ne'e. Ora bem, portantu, ha'u la'ós fundadór. Ha'u halo parte grupu boot ne'ebé ami hamutuk hamriik, halo mehi, buat sira-ne'e, et cetera. Maibé sira ne'ebé, mas depois Repúblika moris iha 28 de novembro, invazaun tama iha 7 de dezembro de 75. 81, Komité Sentrál, ita bele hatete ne'e, mate. Karnifisina. I ne'e la'ós kritika sira, lae, sira mate iha kombate. Balun rende, tanba sirkunstánsia, balun barak liu mate. I 81, maun Xanana maka kaer fali luta. Nia maka reorganiza, refunda Fretilin, reorganiza, refunda FALINTIL. Entaun, ha'u hatete, nia mak dada ita to'o referendum. Entaun, Xavier Amaral, Nicolau Lobato, fundadór, Xanana, restauradór da independência. Nia mak iha ne'ebá, Tasitolu, meia-noite, 20 de maio, nu'udar prezidente. Nia mak dada ita to'o referendum. I ba povu, ba joven sira, imi estuda didi'ak ita-nia istória, estuda maun Xanana nia papél iha luta ne'e. Ha'u hatete ba ita-boot sira. Ha'u admira tebetebes. Luta mate tiha ona, morre tiha ona, paradu. Iha 81. I ne'e la'ós tanba povu la fiar, la'ós tanba FALINTIL fraku, lae. Eróis, mas la aguenta. Ho aviaun, elikópteru, napalm, buat sira-ne'e hotu. I Xanana maka fiar i reorganiza luta. Ó to'o iha 81, dezastre boot ne'e, ó sei fiar nafatin, ó hakarak reorganiza. Só ema ida ho podér mesiániku, ho fiar hanesan profeta ida. Só se ha'u karik, ha'u la hatene. Buat hotu-hotu lakon tiha ona ne'e, organiza saida fali. Di'ak liu entrega an de'it ona. Mas tanba ha'u iha rai-liur, ha'u la entrega an ba ema ruma, quer dizer, ha'u la presiza entrega an, ha'u iha rai-liur, kontinua de'it. Mas iha rai-laran ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hakru'uk ba imi hotu-hotu ne'ebé iha rai-laran ne'e. FALINTIL, rede klandestina, funsionáriu sira, tanba elementu balu iha polísia, mós sira kolabora ho rezisténsia. Ema sira-ne'e, imi ne'e maka erói duni. La'ós ami mai husi liur. Fila mai husi liur, mandatu ami simu. Aguenta luta iha rai-liur. foti. Agora, maun Xanana, ha'u fó ezemplu oan ida de'it para imi komprende didi'ak, lideransa. Ne'e loos atu gaba Xanana, ne'e estudu kona-ba lideransa. Por ezemplu, referendu. Xanana fó orden ba FALINTIL halo akantonamentu. Barak iha FALINTIL hakfodak, lakohi. Se akantonamentu la iha karik, saida maka akontese? Funu entre FALINTIL i milísia sira. TNI, Polri, sadere tiha sorin, haree, hamnasa. Gerra sivíl. Entaun, Xanana deside akantonamentu. Tanba sá? Violénsia ne'e la'ós mai husi FALINTIL. Violénsia ne'e sira mak halo. Ida fali, negosiasaun ba fronteira, agora tama ona independénsia. Primeiru, nia hatete rekonsiliasaun. Ita simu malu. Timoroan barak demais mate ona. La iha tan persegisaun. Sé maka la iha uma kakuluk vidru, tuda fatuk ba. Lalika julga malu. Violénsia barak halo. La'ós de'it sira seluk. Ne'e hatudu ba matenek. Matenek. La'ós de'it fuan boot, matenek boot. Rekonsiliasaun ne'e mak halo ita-nia fronteira hakmatek. Nia mak dadur iha Cipinang, la'ós ha'u, la'ós seluk. Nia mak dadur iha ne'ebá. Iha ne'ebá, nia manán povu Indonézia nia admirasaun. Intelektuál Indonézia, militár Indonézia nia admirasaun. Sira admira nia. Nia hasoru ita, maibé nia hakuak ita. Ne'e maka lideransa. I depois loos ne'e, depois nia kaer be fronteira marítima ne'e. Austrália forte loos. Ita hotu hatene direitu internasionál ne'e, direitu internasionál fó razaun ba Timor. Maibé fó razaun la sufisiente. Não presiza konvense Austrália. La iha ema seluk iha rai ne'e ke halo ida-ne'e. Xanana maka dada negosiasaun ho Austrália i manán fronteira marítima. Xanana maka semana ida tan ka rua bá Jakarta, hahú negosiasaun fronteira marítima ho Indonézia. Nia maka tenke remata fronteira terrestre, falta de'it pedasu kuan ruma. Tanba sá? Ha'u remata ne'e. Sin. Nia lakohi entrega ba jerasaun foun ne'ebé mai. Buat ruma, asuntu ruma, problema ruma ke sei iha nafatin, nia lakohi entrega. Buat hotu-hotu tenke rezolve. Fronteira marítima rezolvidu, fronteira terrestre rezolvidu, buat sira-ne'e. Nia hakarak entrega ba sira maka atu ukun. Ne'e maka lideransa. Jerasaun foun iha líder ruma nune'e, prontu para kaer iha 2028. Iha jerasaun foun ruma prontu atu simu todan nu'udar prezidente iha 2027. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.